Hvað myndu segja þannig að leikjaukur? Það var nú 3-0 fæðileg sigur. Já, við vorum að spila alveg frekar vel. Við áttum samt smá í erfiðleikum með móttökuna í þriðrinu. En yfir bara allt voru að spila mjög vel. Mótherjarnir, öldunguleik, Káa Krókana, hvað var eitthvað hérna þægilegur mótherji í óttalegu úrslutum? Já, en það sem talið frekar óþægilegt að vita ekkert liðið, við vissum eiginlega ekkert hverju, hvað var að bíða eftir okkur skilur, þannig alveg frekar óþægilegt, en já, þær eru samt alveg frekar góðar.